Kahumei kai da nuh mak khe, kahumei kai da nuh mak khe. Ringthau da ho. Kanei, kanei thek ba khou tu. Kaimei. Khwang thei layna talou de, khwang thei layna. Pat dumei khat, pat dumei khat. Pat dumei khat. Hu ngang kani thei thei kaina dungc na lou mak khe. Nang hu ga ta bammei ta, la ni tuang he nang humei tuang chair ta. Hiulou ho, khwang hiulou tho. Khwang thei layna paklou o. Dui the. Thau ding na tho, thau ding na tho. Meicpui guay dungclou kani hei dungc kanak kanak ni. Smile smile o. Exercise sw kan de, ritmei guay ta. Hiulou tho, hiulou tho. Ningthau lana tho, sa masan dungc ram ni. Na tha. Hiulou da tho, hiulou da tho. Chair kahi nuh mak ge, chair kahi nuh mak ge. Chair kahi nuh mak ge. Dingthau lana tho. Chair ta kahi nuh mak ge, chair ding. Paklou da tho, hiulou da tho. Round, round sw chuimei lou ta, round ding chuimei lou ta. Nu the hiulou lo, khwang hiuloumei ta. Hei nei da, san kakhanna mei tuang chairman ta lelou da tho. Hei nei ga khou ta volunteer khang khat patlou tho. Ngam padeihna the tei. Kaimei ta exchange lou tio. Meipui guay, tingkum tanc khum bammei cham tanmei na he. Paklou da tho, hiulou da tho, khang hiumei ta. Gangna nang e, chair khou gangna nang e, ta dumei o. Tau hei Dupong le Tiang. Competition sw the. Hiulou tho, khang hiumei ta. Chair ta hiulou rio, chair ta hiulou rio. Khwang, khwang theilayna paklou. Kasui the. Parai niang kamei nai ta first, second de, hello. Tak tumei lo, khwang theilayna. Khwang theilayna. Hello da tho. Pak tumei na wo ta tiki zeng ran da. Hiulou da tho, hiulou da tho. Paklou, paklou. Nian the na, paklou, mei kumna paklou. Hei, bam tho. Pak tho, pak tho. Hiu seng lou di do. Sw chui the, sw chui the.